Hello everyone, tini hinkhe chwng movie nainani planning khailaijak, hotat chakai movie naina hinwi planning khailaiwi taratari khe se phat phat wngkha movie ticket ma tansio, hinkhe ma dolai suka 4:20 ni hinwi time wngkha wngwi tongkha, hinkhe ba phat phat ma dolai suka. Hinkhe chwng tabuk hinkhe oro sokpaijak, eko tabuk lift bai thang tong saka o, naidi wanjwi rok kichilwng toroi mani, ha kotorma kotorma sari bwskango. Khe chwng oro sokpaijak tabuk eko bisingo, saka o sokpaikha. Haiphano 4:20 ni hinwi phaiphano wngkha 4:20 o suru chengliya, 4:30 rok abo hai rok wngkha. Khe tabuk o jaga o time pass haino kisa photo rok tisajak laiwi video rok khlai tongkha ta ang. Hinkhe norokno share khai tong anw. Hinkhe ang o bisingni sound kisa khwnarwi rwo nongno nai tongdi. Naising laijak tabuk chwng Animal movie nailaina bagwi. 4:20 ni show. Naising laijak. Borok bangmani kol jotono naising laijak. 3 hours later. Tabuk khe phataro awang chalaina bagwi. Awang chalaina bagwi. Awang party dang tabuk tabuk. Kisa phunukdi. Hello everyone, nogo sokpaikha tabuk hinkhe Animal film nai nai. Tabuk nogo sokpaidoro, ri rok kansalai yakui paibaikha ang tabuk. Hinkhe bahai wngjakha, sawana ang film ni khobor rok kisa misa. Bokhorok sai thangkha, thwi rok nukmani, bulaimani, fighting rok mamang. Hinkhe bisi thwi rok, tei bulaimani, bwthlaimani, last o Bobby Deol no kotora rama nugwi nai bokhorok bakhra mihimwi thangkha ani. Da rok, thwi rok, abo hai rok bisi nukha, hinkhe bokhorok sai, bokhorok sao ani hinkhe. Aphuru ni simi bokhorok samani asa hamliya doi. Thwi rok. Comedy aswk kwrwi kom. Bulaimani bwthlaima aswk interest nangjakliya ang hinkhe. Hinkhe nai phaikha tabuk hinkhe, koita ni simi chwng koita ni show, 4:20 ni show naio hinkhe. Haiphano 4:20 ni phano, 4:20 o chalungliya, 4:30 rok ni simi se suru wngkha na hinkhe. Koita o pai, 8ta, 8ta ni upor wngkha. 8ta, thik time saimaya tophano 8:10 rok, abo hai rok wngkha, 8ta ba 8ta ni upor. Chwng aro nokho phuru 8:16 wngwi tongo. The next day. Good morning everyone. Happy Sunday jotono no, tini to Sunday. Hinkhe tabuk ang phungni cha, iko swnamwi nungwi tongo tabuk hinkhe. Tini thaiching phuru hinkhe ang, tini dakti ma bwchakha, thaiching phuru chwraino 6:30 o. 6:30 o chwraino tuition tuni rikha, o gana o goli, kisa goli him thana nango, ayang side o hinkhe goli, o kirijago nini otik jora tuni rikha hinkhe phaiwi cha rok muthungkha, phaiwi swkang brush rok haikhe mwkhang rok sukha, mwkhang suya no thangkha tuni rikha hinkhe phaiwi tabuk hinkhe cha muthungwi yakwi phungo khe to cha ma nungo jeske phano hai diba brain rok kisa samung khainani bagwi ani brain ogo cha phungo cha nungya khe brain samung khaiya o, abagwi hinkhe phungo jeske phano cha ma nungo hinkhe. Ang tabuk iko tei kaisa kok sana pogwi tongo. Mas kaisa han moton ang oko dud cha nungliya, oko ligar cha mang nung tongmani oko tabuk hinkhe teisa haino hai dud cha suru khaijokha. Abagwi hinkhe ligar cha bondo khai rwchajokha, dud cha suru wngchajokha iko. Ek mas hai rok wngkha na ligar cha. Aram nangjakya hwnkhe teisa bo haino hai ma nungsajokha tabuk hinkhe. Oko mwkhwtwng rok helemnai, cha nung twtwi samung khainai. Mwkhwtwng helemna mwkhwtwng no hajak gana o iko. Naidi bo gangla bwlai obo hinkhe. Gangla bwlai akaran som kwbra jat akaran rwinai mui borok chanai bono hinkhe. Obono chana muchungwi tongo, hinkhe tei kaisa tongo obo. Tam sade bo. Milok bosok. Milok bosok obo hwnkhe milok bosok no bo mui bo wngkha. Kaisa bwtwi chana muchungwi tongo. Hwnkhe milok bosok no helok rwna swkang. Kainwi helemnai hinkhe tabuk mwkhwtwng rok helok rwna dolsong. Kisa mwktwrwi paiya, mwktwrwi paiya hai wngtongkha, bokhorok sai tongkha yang khaksa. Mwktwrwi paiya wngkha na aboni tingo. Tamni bagwi hinkhe miya horo dakti mwktwrwi thangliya, 12ta 1ta rok bajikhana. Mwktwrwi se thangliya to hinkhe ba Bo dakti ma bwsakha hwnkhe ba. Hello dolsong, tabuk hwnkhe ang abaji tongwi khwnadi. Oko tamo chwng tamo, milok bothok hwnkhe songwi tei mui borok. Tabuk hwnkhe a songnai, a tomato songnai. Abaji tong tabuk hwnkhe eko. O, milok bosok. Borok bwtwi ta kisa bwtwi khai songkha. Oro ani mosola ready. Moso kwthang, tomato thaisa, rosun tongo. Hwnkhe tei tamsa tamo moso kwthwi tongo. Thaini thaitham. Guys, tabuk hwnkhe abaji bai khe mui songma se sinai. Ko kala jira rikha. Tarpore, ui, piyaj. Eko mosola rwbaikha, je nangmani jotono rwbaikha oro, jira, som swtwi, tomato, moso, jotono rwma, jotono rwjak je nangmani. Ta mosola mungkha hwnkhe bwtwi rwnai, tarpore a rwnai. Tabuk hwnkhe mosola munkha, bwtwi rwsinai. Kisa rwnai, aswk bai wngya kho. Tabuk hwnkhe mui bwtwi kwrwkha. A rwsinai tabuk hwnkhe. Abai alu chiklai rwkha. Tabuk hwnkhe doniya rwnai kho, doniya. Ani mui rok bahai wngkha bwsa sabaidi dolsong, comment khlai sabaidi ano. Tei like khaidi, share khaidi. Tei subscribe khlai baidi. Dakti dakti subscribe khlai baidi, tei video kaham kaham nuknai norok ani thani. Iko ani mui ready munjak aswkjak tabuk doniya last. Rikha. Mo saka o hai khe tonwi rwnai. Guys, hwnkhe ani mui mungkha tabuk. Hwnkhe bahai wngkha bwsa sabaidi kisa comment khlaiwi.